teman-teman, hari ini kami mau berburu predator arus deras. Tapi sayang, spotnya masih agak keruh. Ini dia spotnya. Jadi di spot ini biasanya targetnya itu ikan hampala. Ikan hampala, semah, dan biasanya juga sering ada ikan bulan atau tarpon naik ke sini. Sayang, kondisi airnya belum terlalu jernih. Soalnya mungkin di hulu masih hujan terus. Oke, kalau gitu langsung saja kita mau lanjut menuncal. Nah itu, Bung Puja udah muncal duluan. Semangat ya. Mantap, hampala. Ini dia. Wih, pakai pensil WTD dari G7, Rossi by G7. Mantap. Oke. Mantap. Malah kelewatan teman-teman. Ya, strike teman-teman. Aduh. Ya, lumayan tarikannya. Wah, dibawa ke pinggir teman-teman. Mana ini? Oke, kita ikutin teman-teman.
strike. Bantu dikit, oi. Bawa aja ke pinggir ya dia. Gesit. Strike cepet. Strike. Dibawa aja ke pinggir situ nah. Hah. Nyangkut di kayu. Ujung-ujung. Dari ujung. Nyangkut di kayu kayaknya. Ah, masih narik, masih narik. Itu nah, senar gila nggak? Ah. Grip, ada. Ah, masih narik ya. Ada ikan ya? Hah? Nyangkut. Grip. Ah, masih narik ya. Grip. Ngapa? Kecil dah. Ini dia teman-teman strike yang tadi. Nggak terlalu besar, cuma lumayan tarikannya. Soalnya tadi ngelawan arus. Ini dia. Oke. Mantap, 2 kali strike.